Kandi nashemererwa munonga okuba aha mukoro gwa DJ Nelson. DJ Nelson ogu ni munywani wangye kandi nkabanza kumureeba aha show ya Chameleone. Chameleone by the way akantahirira omu Western. DJ Nelson yaagira ati yashaba akazindaaro ati haza nyowe UBC twijire omu kandi tupromotinge. By then Mukiga TV egyo ei mukumanya ekaba eine subscribers bina, 400. Ah! Nelson twamitinga twaganiira yangira ati nanye nyine idea ndiyo ninkuza Mukiga TV kandi twayambagana twija twakora twanywana kandi twanywana munonga DJ Nelson nokimanya Mukiga TV nanye ndimu mumagezi aga kugikora nanye ndimu kandi nanye ndi technician omu bamwe abagitandikire not so? Kandi nanokukora media ndimu so ekigambo eki mwamutakumanya nokugira ngu Mukiga TV na Kore Media almost ninka turi bamwe ahabw'okuba tugire tukitambuza ekintu twena kandi Mukiga webare kurwana munonga ebintu bya YouTube n'okurwana munonga kandi n'emirimo yoona webare Wi-Fi notuha abeshongozi nobatahisa ogwo omweshongozi nikiri nk'engo nk'oku twakwakirire omu tawuni nanye niwe yanyakirire ogu kandi akashanga oku ahaiguru bizi yangira ati Aisha kandi ninza aha university Twakora mbwenu nk'oku orikureeba noteera ebyeshongoro ebi orikuhurira nashemererwa. So niwe mweshongozi ou naabandize kukora nawe ogwe 2016 ekintu tukitwire maani. So Nelson ogu twagumizamu twanywana kandi akaijaho n'owaitu yaaseka nk'owangye ogu orikureeba mwiso okwe. So taine rukundo y'akaheehe kandi ekyo ninkikusiimira Nelson. Zibendeka kwonka nituza kukuheereza. Webare munonga mwebare mwebare. Nyowe ekinkumanya DJ Nelson mumunywane mumukunde muhagire Rukiga TV mumuhe oburango n'omuntu murungi munonga nyowe nimujurira akampa content so Rukiga nitukorera munonga webare munonga. to go. Sha, my love is so protecting now, my love. Ebyawe byona bikanshemeza because of love. You feel me deep protecting now, my love. Ebyawe byona bikanshemeza because of love. You feel me deep. Ndikakaserera hazobe n'abakwine turi na mukanye turebane nk'abatagenda abatagenda nyine tushabire tatitwe. You feel me deep protecting now, my love. Ebyawe byona bikanshemeza because of love. You feel me deep. Mwebale munonga, mwebale kwija. N'abakiira mwebale kwija. Happy birthday, DJ Nelson. Thank you so much. BT Wekonde Roger I'm on the go, ADGM, Kironda Beat, Dream Entertainment. Sound it. Njogo, I don't know ni Aina misho, aiwesheni kitabasa baby. Kazunga nalo nabululwa okwiza kwawe kukareeta amatwengye okumburaho baby mpurira obusaasi ez'omu irwariro bakyebera omushwiza etakwekanga egyo ngu nensitiya abo witu bebuuze gye karuga nkahi kumpe n'omwikyo nareebire ari murungi arikutukura ari nk'omutweze kunamureebera amisho gareeba kuri timara arikureka n'amaani ga rukundo wabula baby kanteera wabula baby we kanteera yogo ainunu ni murungi dia aina misho aiwesheni ketabaza baby ni mulungi ogo ainunu ni mulungi dia aina misho aiwesheni ketabaza baby ebyo kankolera ebyali kuntebyo nkabyemera itindikubiriwo kankanika kandi nikimanya toli makanika olumbiri lwakiwo kansomera mama kansomesa tata yagarawo swento yagiitawo ebyali kuntebyo nkabyegaje wanyeta omutumbiwo nkakwetaba rukundo yawe nebayakanya kandi naaba nindootiwo kankulira izina lyawe niyizaniya niyizaniya ni mulungi ogo ainunu ni mulungi dia aina misho aiwesheni ketawaza baby ni mulungi ogo ainunu ni mulungi dia. Kandi ashemererwa munonga okuba aha mukoro gwa DJ Nelson. DJ Nelson ogu ni munywani wangye kandi nkabanza kumureeba aha show ya Chameleone. Chameleone by the way akatahire omu Western. DJ Nelson yagira ati yashaba akazindara taza nyowe UBC twijire omu kandi tupromoting. By then Mukiga TV ejo ayimukumanye keine subscribers bina 400. Nelson twamitinga twaganira yanja ati nayo nyine idea niyo nikuza Mukiga TV kandi twayambagana twija twakora twanywana kandi twanywana munonga. DJ Nelson nokimanya Mukiga TV nanye ndumu makeza akakugikora nanye ndumu kandi nanye ni technician n'obu bamwe bagitandikire so kandi nanokukora so ekintu eki namutakumanya nokugira ngu Mukiga TV nakore media almost ninka turi bamwe ahabwokuba tugire tukitambuza ekintu twena. Kandi Mukiga bo bari kurwana munonga ebintu bya YouTube n'okurwana munonga kandi n'emirimo yoona bo bareba ifayi tubabeshongozi nobaterayisa ogwo omweshongozi nkirike ngo nkoku twakwakirire omu tawuni nanye ngo yanyakirire ogu kandi akashanga okwo ahaiguru yanja ati Aisha kandi nza university. Twakora mbwenu nk'oku orarootera ekyeshongoro ky'empurira nashemererwa. So niwe mweshongozi ou naabandize kukora nawe ogwe 2016 ekintu tukitiire Imana. So Nelson ogu twagumizamu twanywana kandi akaijaho n'owaitu yaaseka nk'owangye ogu orikureeba mwiso okwe. So taine rukundo y'akaheehe kandi ekyo ninkikusiimira Nelson. Zibendeka kwonka nituza kukuheereza. Webare munonga mwebare mwebare. Nyowe ekinkumanya DJ Nelson mumunywane mumukunde muhagire Rukiga TV mumuhe oburango n'omuntu murungi munonga nyowe nimujurira akampa content yankorerayo million nk'emwe. So Rukiga nikukorera munonga webare munonga.